Saya Lesta dari Cikarang. Biogas yang simpel-simpel aja makanya buat minum, buat ini. Ya sakitnya sering ngeluh, susah tidur, sering batuk, sering ini ya. Rajin minum air biogas, alhamdulillah toksin-toksinnya keluar. Begitu kalau susah tidur, apalagi kalau kerja si malam, cuma ditaruh di bawah bantal aja nyenyak banget tidurnya enak. Sering kalau pegal-pegal ditempelin sembuh.